Zana zana laliwisiri a chipani cha MCP munali busy mutatumiza anyamata anu ku nyumba ya parliament ndikumakakhapa anthu, ndikumakamenya anthu, ndikumanena kuti kumeneko ndi no go zone. Ndidanena mwachimvemvemve kunena kuti izi mwayambazi, siku lina izi mwayambazi muzachita nazo regret. Munthu ukakhala pabwino usamaone ngati kunja kulibe mavuto. Ukakwera muntengo usamanene kuti kunja kulibe mame. Ndidanena momveka bwino ine wamisala ine kunena kuti izi mwayambazi ndi mmene nkhondo imayambira, chifukwa enawo adzakafuna kubweza, ndiye kuti nkhondo pamenepo yayamba. Inu mmene mukupangiramo ndiye kutinso madera a anzanu muzakafikako. Mtsinje wa Tinkhanena udathera mu sizi. Mwaziona tsopano patangopitanso 3 days zimene zachitika kwa William Kuntonya ku Zomba, pamene MCP yayenda wauyouyo kumenyedwa kumeneko, kukhapidwa, magalimoto kuswedwa. Mwayiona tsopano mmene zimayendera. Nthawi zambiri inu anthu andale simumamva tikamakulangizani, mmaona ngati ifeyo tikufuna china chache kwa inu kapena tikukudani, koma timafuna kukufunirani zabwino. Ndiye lero mukamakakonza ziwembu zanu kumanena kuti aye, Boni Kalindo tikufuna tithane naye, a Boni Kalindo amoja timupha, ndiye chinsinsi cha Mulungu ndi ichi, mwina simmaziwa. Mulungutu samabwera pa dziko lino lapansi. Iye anangokonza munthu kumulenga mu chifanizo chake, ndipo iyeyo Mulunguyo ndikuyikanso chinsinsi cha imfa, kusonyeza kuti wina aliyense, olemera, osauka, minisitala, purezidenti, khandiwe ndani, aliyense azamwalira. Ndiye inu ngati muli busy kusakasaka Boni Kalindo, ndizodabwisatu, chifukwa chokanakhala kuti kapena mwina analengeza kapena muli ndi passport yonena kuti iweyo amene ukutuma anthu kuti muphe Boni Kalindo yosuzamwalira, ikanakhala nkhani yonyadisatu. Koma nawenso uzamwalira, mwinanso iwe umwalira msanga kuposa ine. Ndiye chinsinsi cha Mulungutu. Tsopanotu ine sindimaopa. Mwina ena anu simmandiziwa bwino. Mukaafuse aphunzitsi anga, mukaafuse amene ndinaphunzira nawo limodzi, akuwuzani kuti ameneja ndi chirombo, ndi iron. Ine sindimaopa, ndipo zimene zinayambira kale ndili ku sukulu konko, ndili mwana, ndilinso mwina ku Sunday school. Ndiye wina sanga ndinyumwise ineyo ndikumanena kwa anthu kunena kuti a ameneja ine ndimupha. Tsopano iwe ukandipha, ukuona ngati nkhani ya activism iyi ithera pompo? Chifukwa kuzabadwatu anthu wenaso. Ifenso amene tikupanga lero, ife analikonso ena kalero, mwina anasiya atagudwa kapena anasiya atamwalira. Tsopano iyi nanenso ndi nthawi yanga yokuti ndiyayimirire ya Malawi, ndipo pokhapo ndiye sindingaope wina aliyense ndipo sindingasunthike. Ngati mmaopseza anthu ena ake mwina kapena, koma ine ndekha ndine Boni Kalindo, mukunamizana kwambiri, chifukwa dziko linolo, dziko lino si la munthu wina aliyense, ndi la Malawi, ndipo mmodzi wa Amalawi amene akuchita own dziko lino ndi Boni Kalindo mu dzikonso la democracy. Ndiye inu a MCP komanso ena inu andale amene mukumatenga ndalama ku MCP, mukamapasana mapulogalamu anu, muzipasana mapulogalamu anu mokonzeka. Ndiponso ineyo sikuti I will just die on a silver platter. No, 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 no. Ineyo pamene iwe ukubwera kuti uzandiphe ine, ukhale utakonzeka. Nkuthekanso kuti mwina uti ufe ndi iweyo utabwera kuti uzandiphe ine. Munthu kuti umakhonza kuti umakhonza kupita kuti ukabe kunyumba kwa munthu, mwaloma kuti iwe ukabe, iweyo ndikukabedwako. Ndiye ndikupempheni kunena kuti mapulogalamu anu opusa amene mukukambira nawo Mwina ena aku Times amene mwachita target ndi opepera kapena, koma ineyo ngati DC, mukungoononga nthawi yanu ndipo mwachepa kwambiri. Kaya mukuona ngati ndinu ndani, kaya mukuona ngati ati ziko ndi lanu, mukuchepera kwambiri. Ine ndine Bon Kalindo, the DC, president wa anthu osauka woyamba kuno ku Malawi, komanso president wa gulu la Malawi First, the people first, gulu limene muli anyamata osiyanasiyana ndi azimayi osiyanasiyana olimba mtima amene amangoyima pa chilungamo, ndipo sitizasiya kutero. Chenjezo kwa iwe mzanga osauka, pamene sopano ziko likupita ku kampeni ya 2025, ndinanena ine kunena kuti chaka chino muona zambiri, ndipo ndibwereze kunena kuti chaka chino muona zinthu zoopsa. Ili ndi chenjezo limene likupita kwa inu anthu osauka, komanso inu mafumu osusuka, komanso anthu onse amene amaona ngati akati adya akudyera ku munthu wandale, akati adya pakhomo pawo ndiye kuti wandale waathandiza. Ndikufuna ndikuchenjezeni inu anthu osauka anzanga, muzizifunsa kuti kodi kusauka kwanuko sikumatha chifukwa chani? Komanso muzifunse kunena kuti kodi andalewo samakuthandizani zaka zonsezi, amakuthandizani kampeni ikamayandikira chifukwa chani? Uthenga uwu kupita kwa inu anthu amene ine ndimakutumikirani osauka. Zolandiralandira zimene mukulandirazi musamangolandira, muzilandira mutamupempha Allah, mutamupempha Mulungu kuti akuoneseni masomphenya musanalandire. Zinthu zina zolandilandira kuchokera kwa anthu andale, amakhala kuti mwina inuyo mukuyendesa mapulogalamu awo, mukuyendesa maudindo awo, mukutumikira zimene iwo agwirizana ndi anthu akumidima. Chifukwa sizoona kunena kuti munthu akangotenga galimoto kukupasa iweyo, kutenganso 5 million kukupasa iweyo, iwe usanagwirire ntchito. Ndipo munthu ina aliyense wanzeru ukhoza kudabwa kunena kuti kodi awa akundipasa galimoto atiya chani, akundipasa ine ndalama atiza chani? Muonatu zinthu, muona zinthu pamene kampeni ikuyandikira. Masadaka ndi masadaka, muyitanidwa kwa ma MP, muyitanidwa kwa ma ministers kuti muzikadya, kunamizira kunena kuti akonza phwando, koma uli usataniki, akukonza zinthu zawo zokuti ziyende. Akanakhala kuti iwowo ndi anthu achilungamo, zaka zonsezi zimene mwavutikazi abale anga, mwaotcha kapena mwaphula njerwa za moto, bwanji samabwera kuzakupangirani phwando? Bwanji samabwera kuzakupangirani feast? Bwanji sanabwere ndikuzachita organize sadaka? Akubwera pano kuzapanga sadaka atayandikira zisankho chifukwa chani? Akukupasani pano ndalama chifukwa chani? Muonatu ana aja amavutika ajawo kuti aphunzire sukulu, muwaona andale abwera anonso pano kumapereka ndalama ana aziphunzira sukulu, cholinga kuti muwayendesere zinthu zawo. Mulandiratu nyama, mulandira nyama. Abale anga, musamangosusuka. Anthu andale ambiri ndi asataniki, kutero amakhala kuti atumidwa ndi anthu awo kumeneko, wauza kuti kaphikeni sadaka, akuwauza kuti kaperekeni ndalama. Ena mwaona azifika mma trading center mukumaponya ndalama, inu muzinena kuti ameneyo ndi MP wabwino. Amakhala kuti kumidima kwawoko atumidwa. Ndithu munthu wa nzeru zace sungangofika kukalandira galimoto. Kuterako kwabwera magalimoto ali kukanengo uko, monga mmene anenera anthu ena fache magalimoto aja amakafikira kuja kumatchedwa kwa Msundwe. Komano chifukwa ifeyo titawulula, ife amene timanena chilungamo, pulogalamu ja ayisintha, ndipo magalimoto ngati ali magalimoto oona ndipo ndiyokuti iwo ndi achilungamo, bwanji magalimoto aperekezedwa ndi ame? Muziwe kuti pali china chake. Ndiye inu muzizidabwa kunena kuti kodi masoka angawa amangochitika kwa ine chifukwa chani? Kodi ine ndi chifukwa chani ndalama yanga ndikayipanga simalimba? Kodi ndi chifukwa chani pakhompano anthu amangomwalirapo, anthu amangofa? Kodi ine ndi chifukwa chani zanga sizimayenda? Muziwe kunena kuti kunja kuno anthu ndi woopsa. Kunjaku kukada anthu amapangana zinthu zokuti inu simungazione ndi maso. Ena amapita mmamphambanomu ndikukaponyamo nkhuku umene uli kukhesa mwazi wa anthu. Ena amapita mmamphambanomu ndikumakayikamo ndalama. Inu mukatola ndalamayo imakhala masoka. Ndi apa andale agundika. Iwetu osauka, m'bale wanga, iwe osauka, andale pano agundika, akufuna atengerepo advantage chakusauka kwako ndi ayambe kukupasani zinthu. Mukangolandira zinthu zimenezo, abale anga, muziwe kuti ndi bokosi lako. Kuteroko magalimoto akuperekedwawo amenewo, uziwe kuti ndi maliro akunyumba kwako ndi iwe ndi apa banja ako. Ndiponso ukapusa iwe wolandira galimoto kuti uyambe kumwalira ndiwe. Makobiri amene akuperekedwawo, uziwe kuti amenewo ndi maliro ako akumtundu wawo wa iweyo, mtundu wa iweyo. Umwalira, umwalirisa anthu. Ndi mmene amapangira andale. Musamangoaona akamamenyana muja, kumamenyanirana maudindo, pamakhala kuti zimene zijazo apangana ndi anthu ena. Tsopano amene muti muziyapangira chuma, amene muti muziyakhwimira maudindo awo ndi inuyo. Kuteko muzingodabwa mwana sangasanga wamwalira, mudabwa mtundu wanu anthu kumwalira, amakhala kuti akupereka nsembe. Muziwe zimenezi. Zolandiralandirazi osamangolandira. Muziti akakuyitanani kuti bwerani muzalandire zinthu kuno, muzipemphera kaye. Pempherani, abale anga osauka, muziziwa ndipo Mulungu azikuwuzani, azikuonesani masomphenya. Zinthu zinazi ndi zakumidima, osamangosusuka. Malawi osauka, ndi chifukwa chake ndafunsa kunena kuti tazifunseni inu, mwavutika nthawi yonseyi, mwakhala pa mavuto nthawi yonseyi, lero andale akuyenda ndi malole, andale akuyenda ndi mabagi a ndalama, andale afika potupereka njinga za moto, andale afika popereka njinga za kapalasa, andale afika popereka matiresi. Komatu nthawi yonseyi amadziwa kuti munthu uyo akuvutika, chifukwa Malawi wa iwe ndi amene ali nyumba mwako kuchipindayo, ka ukugona pamphasa, ndiye Malawi wako. Sikuti mmene akupasa zinthu munde kuti angasinthe moyo wako, ayi. Andale amatifuna ife kuti tiziyapangira sogolo lawo. Andale amatifuna ife kuti tiziyapangira makobiri. Andale amatifuna ifeyo kuti tiyayike pabwino, ife tizivutika. Samalani, musamangolandira zina zilizonse. Samalani pakali panopa ndi pamene a 2025 ikuyandikira. Abale anga, muona zoopsa. Panopa mukhala mabwana inuyo, mabwana. Kungomuyimbira wandale kuti ah, panopa ndikusowa ndalama, muona atumiza. Kumuyimbira wandale kuti kunja kunoko ndikufuna ndipezeke ndili ku Blantyre, abwera azakutengeni pa galimoto. China chilichonse chimene muti munene pakali pano nchotheka. Koma akawina, akapeza zimene akupezazo, muziwe kuti inu muzakhalabe agalu. Inu palibe chimene chingakuyendereni. Nangofuna ndikuchenjezeni, iyi ndi ulosi wapaderadera iyi, kapena awawa ndi malangizo amene ndikukulangizani ine ngati president wanu. Anthu andalewa ndi afiti. Anthu andale ndi anthu woopsa kwambiri. Samalirani, abale anga, ndi zolandiralandira. Pamene iwe mfumu ukulandira galimoto, uziwe kuti ukuphesa anthu ako mmuzi. Pamene iweyo gavanala ukulandira galimoto, uziwe kuti anthu ako onse azingomwalira pang'onong'ono. Muzingomva iye ananyamuka palole kupita ku msonkhano, wamwalira. Amakhala kuti akuchita collect mwazi. Samalirani, samalirani. Nkhondo ija timayinena ija ndi imene yayamba kuzomba. Anthu akuzomba kuswa zinthu. Tinanena ife kuti samalirani achinyamata mukuwatumawa, siku lina iyi ndi nkhondo. Tamfunseni Mburundi ndi Mrwandizi kuti anthu amenewa akusogololereni kapena akulongosolereni nkhondo kuti imayenda bwanji. The DC, mwana woopsa kwambiri. IMCP le kunali kuthawa atu AMB akupereko le kunali kukachikatu kuti asa kuluyi amathamanga chocheri. Koma ndalama abale, simunati muthawatu. Chechakwera konsekani.